Дойду дьонунан сураҕырар. Төрөөбүт дойдуну таптыыр, ытыктыыр дьон үлэтэ үтүө түмүктээх үйэлэргэ умнуллубат буолар. Ытык Тааттабыт улууһун бараммат баай дириҥ историятын үөрэтэр, чинчийэр дьон үлэлэрин сырдатар, тарҕатар, ыччакка тиэрдэр сорук турар. Дойдубут туһугар үлэлээбит дьоннорбутун сырдаттахпытына, биһиги саха дьоно сайдарбытыгар биир сонун кэрдиис кэмҥэ тахсарбытыгар суол буолуо этэ диэн биһиги эрэлбит наһаа улахан. Елена Филимоновна биир улахан үлэтинэн Таатта ытык бэлиэ сирдэрэ кинигэтэ буолар. Биллиилээх кыраайы үөрэтээччи Егор Андросовы кытта экспедиция тэрийэн, түөрт сыл устата алаастары, ытык сирдэри кэрийэ сылдьан үөрэппиттэрэ, сурукка тиспиттэрэ. Бу кэлэр көлүөнэҕэ туохха да тэҥнэммэт, сүҥкэн улахан бэлэх буолар. Бу Егор Дмитриевич Андросов оскуолатын ааспыт, кинини утумнуур, бүгүҥҥү күҥҥэ бу Таатта улууһугар биир саамай тарбахха баттанар Маҥнайгы нүөмэрдээх диэххэ даҕаны, кыраайы үөрэтээччи быһыытынан сыаналыыбын. Умнулла быһыытыйбыт төрөөбүт төрүт аспытын сөргүтэр икки үлэтэ киэҥ биһирэбили ылбыта. Тэлгэһэбитигэр атахпыт анныгар тэпсэ сылдьар отторбутун аска туттан чөл туруктаах буолуохпутун сөп диэн ааптар эрэллээхтик этэр. Елена Филимоновна барыта 14 кинигэни бэчээккэ таһаарда. Маны сэргэ өссө үс үлэтэ бүтэн, үмүрүйэн, бэчээттэнэргэ бэлэмнэр. Биллэн турар, хас биирдии киһиэхэ нэһилиэк историята суруллуутуттан дойдутун туһунан билэрэ наада бөҕө буоллаҕа дии. Хас биирдии кинигэм барыта норуокка наһаа туһалаах эбит. Саха төрүт аһын үөлүн даллахха отоннорун отторун мастарын туһунан таһаарбыт альбомун далан көрдөххө Дьэ, барыта хас биирдии кинигэм барыта туһалаах эбит. Елена Филимоновна үбүлүөйдээх күнүгэр эҕэрдэ эгэлгэтэ этилиннэ уонна Таатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аат иҥэрилиннэ. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.